Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya Dian Saputra. Di video saya kali ini saya pengen membuat obat batuk tradisional ala wong Jawa, teman-teman. Bahan-bahannya cukup simpel sekali. Cukup menggunakan ini setengah jeruk lemon, kecap secukupnya, sama madu. Caranya seperti apa? Ayo ikuti terus videonya supaya tahu cara pembuatannya. Ya, ini untuk tahap pertama teman-teman, kita sediakan kompor gas terlebih dahulu. Gunanya untuk apa kompor gas ini? Terlebih dahulu kita nyalakan. Dinyalakan kecil saja kompornya. Ini buat membakar ini teman-teman, jeruk nipisnya. Taruh di sini, kita panaskan sebentar jeruk nipisnya supaya hasilnya itu lebih bagus. Seperti ini, dikecil aja teman-teman. Pokoknya dipanasin sampai berbau untuk jeruk lemonnya. Dibakar seperti ini sehingga keluar uapnya, baru kita peras. Ya seperti ini teman-teman. Kalau untuk airnya sudah meluap seperti ini, kita matikan kompornya. Lalu kita siapkan alat pemerasannya di sini. Kita siapkan, kita langsung, panas, kita tunggu agak dingin sebentar. Nah setelah dibakar langsung kita tiriskan di sini di gelas teman-teman. Kita ambil airnya. Ini kalau dibakar nih airnya cukup lumayan lebih banyak dan hasilnya juga lebih bagus daripada nggak dibakar teman-teman. Ini diperes-peres sampai habis airnya, sarinya udah terkumpul semua. Ya ini teman-teman, untuk hasil air dari perasan jeruk nipisnya lumayan banyak, padahal cuma separuh karena jeruknya ini, lemonnya sudah dibakar terlebih dahulu dan aromanya ini sangat menyengat sekali. Lalu kemudian kita kasih kecap sekiranya 1 sendok makan aja untuk kecapnya. Nah kita kasih kecap, untuk kecapnya cukup 1 sendok makan teman-teman. Kita taruh di sini, kita aduk-aduk sampai merata. Dan warnanya sudah seperti ini teman-teman. Nah seperti ini warnanya kehitam-hitaman karena efek dari warna kecapnya. Nah untuk madunya, ini untuk madu kita kasih 2 sendok makan teman-teman. Nah, ini untuk madu 2 sendok makan teman-teman. Usahakan untuk madunya madu yang alami ya teman-teman, supaya hasilnya lebih bagus. Lalu kita aduk-aduk lagi sampai merata semuanya. Kalau misalnya kita nggak suka rasanya yang asem, bisa ditambahin lagi untuk madunya, karena semakin banyak madu juga semakin bagus untuk hasilnya teman-teman. Ini dijamin 2 hari minum ini pasti batuknya sembuh, dipastikan sembuh. Soalnya saya
mempraktekkan sendiri teman-teman. Kebetulan ini saya juga lagi batuk dan hasilnya sangat luar biasa daripada menggunakan obat-obat yang dari dokter atau dari apotek. Saya sarankan mencoba minum jamu seperti ini aja, dijamin ini pokoknya teman-teman. Nah, hasil warnanya seperti ini. Nah, ya ini untuk jamunya udah siap dikonsumsi teman-teman. Kita incip terlebih dahulu. Kalau sekiranya terlalu ngasem bisa ditambahin madu lagi. Ini buat aku udah cukup lah, 2 sendok udah cukup. Kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Hingga tetes terakhir teman-teman. Kebetulan ini lagi flu sama batuk dan nyoba baru 2 kali nih, tenggorokan sudah mulai agak lega teman-teman. Dan ini juga udah bisa berani buat ngerokok lagi, karena kemarin saya nyoba buat ngerokok juga malamnya udah nggak batuk lagi. Cuma sedikit langsung rasanya di tenggorokan tuh enak teman-teman. Jadi nggak takut kalau kita mau ngerokok lagi. Nah, cukup sekian tutorial pembuatan obat batuk tradisional dari saya. Mudah-mudahan bermanfaat buat teman-teman semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mencoba. Bye bye.